Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tua i program nawn ding ahihleh, hiai ka kiangah tu nu Pumzavung. Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tua i program nawn ding ahihleh, Lamka tuisiang ana supply tute laka agency khat, DS Mountain Spring, na za kha tham di ua, dawn leh na dawn kha ta di ua. Huai neitu hiai ah ka kiangah nu Pumzavung a om a. Nu Vung toh hiai tuisiang dawnna toh kisai a bangchibang a pan la ua, i Lamka mite adia tuisiang bangchidan a hon supply ua chihte theih uthuai main amah toh saulou in a houlimna i nei di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin na tungah kipahthu hon gen ua, Nu Vung. A masapen in hiai DS Mountain Spring i chih kha bangchik hun a non pat a non gen thei diam? 2008 a ka pat ua hi a, ka pat tung un a, RO ahi nai kei a. Kou lou mahmah a tuina kom. Huai kha American technology a chi ua, huaite theihna nuai ah, a mun a a nak mahmah a filter in, filter san ka zawl tung ua huai kha. Tua dan a bottle te leh kizang nailou. Hiai dilbuk 20 liter, 18 hia 15 liter chih khawng te kizuak khia in. Huaite kha buk khat kha 20 khawng a kizuak khia. Huai a, a line kha hong ginat nawnlou a, hong bang khat chiang a, tua RO machine hon kilei in, RO machine kon ngaihtuah chiang a chu 2012 hong hita maw. Huai akipan a kha RO machine a hon kifilter in chin, 20 liter kha 50 a hon kizuak khia. Huai chia siangthouna lam a leh, a line hon check check chiang a kha, ganhing khawng bang leh line ana ne sia in, a mihing mahmah leh hon suksiat sak uh. Siklawng a, i bang khat na te ba siklawng a deihna lam khawng a line hon na suksiat sak uh. Chih chiang khawng. A mun a damdawi a, hoihtak a treatment i piak pen kha siangthou nawnlou di. Chihna ziak a kha RO machine hon kingaihtuah huai akipan a. RO machine hon kifilter in huai akipan a chia hon kizuak khia maw. Oh. Tua non gen ahi, hiai American technology na chih maw. Hiai a mun a na bawl dan huai pen tawpsan phot chih dan nei. Huai pen tawpsan phot in huai filter pen kha zuak khia da tak kisa nawnlou chih chu a line mahmah leh hong kisem un lou tan. A damdawi a mun a treatment a kibawl tengteng kha siangthou zou nawn leh kigingta lou a line a i suksiat, hong kisuksiat siat chiang a maw. Huchi chiang a huai pen kha siangthou zou nawn leh kigingta lou ziak a RO machine hon kingaihtuah in huai a, huai tui pen hon kifilter sawn nawn chih deuh chu. Ahihleh tua nou hiai RO water i chih a tui pen kha koi apan a non lak uh? RO water pen tua kou lou mahmah a tua i ama a ka zuak khiak pen tui mah um a. Huai pen mah in ka zawl tung sa huai chia huai pen kha tua RO machine hon filter sawn. Chih dan ahi chu. Oh. Hiai RO machine a na filter dan uh maw na, i method zat uh bangchibang a khit siangna dan a process khawng bangchibang a pai a non gen thei diam? Bang khat sand vessel kichi in chin. A vessel te chu huai a om dia maw. Tua, huaite kha cylinder la pumping pung om hi ven. Huaite masapen a kha sand, lei ngoi chi mai ni. Huaite kikoih in chin, huaite'n hon filter in. Huaite filter ban ama, a pam a, tua ma, bang khat carbon, carbon hong kikoih nawn in, huai carbon hon filter nawn in, carbon akipan a hong kipass in, micron filter hon tawn. Micron filter hon filter zoh pen kha membrane sang lut in, membrane hon filter pen kha membrane in final bawl maw. Huai zoh chiang a chu zuak khia diang a. Tak ta chihna uh chu dan a hong pai. Nou lam i semtu i chi hiam maw bangchibang zah khawng na nei ua leh? Semtu tu takin a nga ka nei a. Thum in gari a zui ua. Inn mun ah khat in bottle te susiang, khat in a tui te refill maw. Chudan semtu tui vai toh kisai a nga nei lel ka hi. Amah chu guk bang sagih bang. Tua ka gari uh khat a accident ziak a mi nih te khawl phot uh maw. Chudan khawl. I din non gen a, a filter dan khong, lungtunhuai ahi a maw. Hiai a tui siang takin hong khi siang lele a semtu in a, a pilvan zoh louh ziak bang a, ana subot lou thei ahi chu. Tehkhinna ding in a bacteria khut sil siang khol lou a maw. Huchi ahihna bangchin a nang, i nasemtute siangthouna toh kisai in a maw bangchi na pan na la leh? Siangthouna toh kisai a ka panlak dan chu tua a bottle pen kha min hon zang un chin. Min hon zang chiang huai chia, va khen tuai chiang a ei bottle a tui refill sa leh a hawm va khen tuai chiang a khenkhat in bottle ban la kep siangthou sak khollou. Huchi kawmkal lak a naupang khong omna bang a, a sin bang lan a sin kik nawnlou, bang lou neng hong om chih khong te chiang a kha damdawi a bottle sung hon khuah in, huai chiang a polam pen kha sahbon tui a maw, hoihtak a susiang in sahbon phuan nuamnuam a, a tangpi thu in Vim khong ka lei deuh a. Vim sahbon a kha, Vim sahbon i chih kha a gim neilou deuh, a gim nam velvul khong hong hih chiang a kha, a tui refill nawn nuam nawn ahih chiang a, a polam i sil i chih kawmkawm a leh thil gim kha, ei chan na leng lut thei bang om hi ve. Huchi ziak a gim nam lou theithei di in, Vim sahbon khong ka zang a, huai khong te a bottle phuan nuamnuam a sil in, huai chia sung nih vei thum vei hoihtak a khuah pei lum let maw. Huchia hian a khenkhat a nin tang deuh a ka theihte khong bang chu, a nin kelou deuh ka theihte bang chu, hiai a khat pen a hiai a kap sak maw. Hiai a pump toh electric kivuah ei chiang a huai na kap chiang a hat a hat maimai chiang a maw. Huchia, hiai a kap siang in, a semtute bang leh, ei thei tan a siangthou di dan chu kihilh den chu hi mai. Hi lele, chi, kha chi a chia address lam pang a maw. Address dan chu chi tuam lou leh bang hiam hi tuan lou na. I khamtheih guihtheih etsakna dia talap hai bang chu deih hetlou. Talap gim hat luai chiang a. Huai ziak a hiai a sem a. Tui a refill sung na na laizial te poi leh laizial a tep lou phot duh. Talap duh te leh, hiai tui a khoih sung na na chu talap a muam lou phot mai duh. Chi kei leh, thil gim i chih kha, a sung ai chia i va hen hi sese lou ei chu. Tuna hiai kong a meikhu laizial khong te khu lua lou leh i tui sin di lai tak bang a. A hu leng neng i na sit khum kha leh na a gim nam thei maw kai chu. Huai ziak a, a hiai tui a khoih sung na na chu thil gim hat lua himhim a kim a kiang a khoih di ka deih lou maw. Chi dan khong hi ka thuhilhna dan. Ni khat in a, bangzah bang hiai a jar te bangzah bang na zuak khe zou a leh? Bangzah chi tei deuh kei lou min ka na hisap chu, huchiin ka na total chetchet khol kei a, etsakna dia tua, etsakna chi. Gari khat in kha 56 pukhian chin khatvei trip a maw. 56 a puakkhiak kha a chang a li vei tung. 56 into 4 maw, chih bang. A chang a thum vei a tun hun uh om maw. Chi dan khong. Season deuh, hiai hun a tam deuh chih khong om tuam hia? Ha, tulai leh tu February toh tu kikal tan khong ahi deuh dia. January leh May, March, May chih tan khong hi ahi deuh dia, season diak deuh maw. Huchi dan deuh khong te chu tam deuh tham. I nga vei, guk vei a tun hun uh leh om. Hi leh tulai chu a tangpi thu a li vei, thum vei chih khong kang tung lou. Na customer te un a, bang a complain i chi hiam maw, na customer te un a, a theihsiam lou hon complain khong om kha, om hia huchibang khong? Hi khat veivei, ni na om khong hon chian chin. Ni na om a chih chiang leh hiai, bangchi dia. Sing te, hiai zong ta te chih di hia. Bang hiam khong te khong ahi deuh tangpi nuam e ka. I ka chihna ziak chu tua customer te kiang mah leh ka gen uh a tamzaw chu hiai ana zat sa uh a bottle a hawm ahih chiang hi na. A hon chiang na sin pen kem bit uh hen lan. Huai a zat sa hawm pen hichi'n na sit bit sak zel leu chu a sung a bangmah ana lut lou dai chu. Tua ei a te'n hon vial puakna bang leh bang khat vuahzu dai kai nuam hiam, sing nuai a lutna khong maw leh chia thil va het kha leu leh sung bangmah na lut theilou di hiam maw. Huai bang na sit sak un chi leng leh customer te bang leh na pilvang zou lou. Ei a te bang leh sing bang va nawk kha nungnung khong va taina bang leh om. Khenkhat khai chia hong kin lua chiang bang ua leh, ei na semte bang leh gige, a kinawh deuh ni bang ua leh, hong hi chetchet lou ni bang leh om thei. Huchi kawmkal lak a, a tui a kipan a nin hong hi pah kei leh, a bottle i suk siangthou zoh lou ziak a, nin ana suak chi dan maw, nin ana om sa pen toh, hong ki refill chiang a kha. A tui nin hong suak maimah chih dan deuh maw, chih dan deuh khong. Chu vang kim in ka tuak zeuhzeuh, huchi lou zaw, huchi tel thupi lua. Okay. Hiai tuite kha dawn lou i chi hiam, tuna hiai bang ken la ta leng bangtan chin a i dawn lou a leh i chia siangthou, i chia dawn theih mai dia om hia, ahihkeileh bangtan a expire chih khong om tuam hia? Expire chih chu ka thei kei hilele, kei deihdan a, kei mimal ngaihdan a, ka deihdan a chu thil himhim a fresh kan om lou ei chia. Tua khenkhat customer te bang leh a sapsap deuh ut lou ziak ua, a kal khat set deuh bang, kha khat set deuh bang pe leng ut ahi chu. A huai maw da ei a da leh bottle kha ngaihtuah haksa lua maw. Mi khat tung a huai zah va koih di chi leng. Sapsap sang a chu khatvei sap a kha khat sap deih khop bang hon pe leu chu i ut chiat di hilele. Tua ken ka nasemte kiang a ka thuhilhna leh a chang a complain hong om zeuhzeuh khat bang leh tui pan neng om a chihte uh bang leh. Hiaite tui kha tangpi thu in a nisa leh mu kei henla. Hichi dan mun dai deuh khong kitung henla. Nisa khoh gige na di khong mah leh tung kei thei uh henla. Huai chia huih in a mut luat vengvung na di mun bang leh maw. Pe kei thei leh. Huai kong bul lua khong a khovak teng mu, huih nung teng thuak kham chia leh complain om nuam deuh in ka thei a maw. Huai dan in a, hi henla, tampipi deih kei uh henla, niteng a en service chiang a, niteng hial ahihkeileh ni khat hal, kal khat in, bang khat tawp in a nihvei a hai deuhte bang leh nihvei khong lak theih di dan in hi uh henla. Gai mengmeng uh henla, refill thakthak lehang. Huai chu mihing a deidam theihna di leh hoih dia gingta. Eng a a tui pen a na hoih kei di ka chihna hi kei leh thil himhim a sawt sang a chu a fresh mah. I dam theihna di leh hoih sa zaw nga huaiziak. Spare tampipi va koih kei un, gai hat uh henla, spare tampi hon koih chia khenkhat in nga bang hon koih uh, thum bang a ngaih chiang hon sam uh, thum i va refill sak chiang a kha. Huai a omsate pen kha ana om om chom thei ahi chu. Huaiziak a tampipi koih lou dia tam tawp in thum kan koih kei un chia. Ka nasemte ka hilhhilh hia maw. Hilele khenkhat customer te lul lul pawl om in. Huchi chiang a, a masa sa dan a amau leh na ne dedet khol lou. A omsa pen om om in, a thakte pen nek tawm a chang pang kha chih dan a. Om thei dia gingta kei ka mit a kong mu ahi lou hang a chih khong chu ka kithuhilhna dan uh hi'n maw. Huaiziak a, tampi la kei uh henla gai thithe uh henla. En leh pe thithe mai lehang chih chu i dam theihna di leh hoih zaw dia gingta. Maw. Sorkar lam apan in a maw. Bang a hiai tui siang dawn di toh kisai in a nou, hiai na patkhiat uh panpihna khong na mu kha uh hia ahihkeileh, sorkar in a hiai tui siang dawn di bangchi tuk in a ngai poimoh hi'n na thei a leh? Sorkar ngai poimoh, hi di food safety te leh nihvei thumvei hong pha ta ua maw. Amau ten leh tui ka tuite khong uh leng test siksak un chin, amau leh dawn tak mai hi, hoih tak mai hi chih chu food safety te hon recommend na dan ahi. Tui siang dawnna toh kisai a bang a nang i poimoh ahi na chih maw, hiai entute kiang a a tawpna pen dia, hiai tui siang i dawn zel di uh ahi na chih, ahihkeileh bangchi bang a nang i na recommend dan, nang lam apan a na experience tungtawn a maw. I na gen ut bangbang a tawpna pen dia non gen thiam? Customer te kiang ka gen ut chu den a kon gen tak mah bang in a, amau leh tui siang thei tawp a duh dungzui un amau leh hon na care sak uh henla, bottle te kha hoihtak in na kepbit sak uh henla maw. A zatsa pen uh zatsa chi uh leh dan a koih mai lou na tua ka chih mah bang in a, a sin a hon chiang in a, a sin pen kembit uh henla. A sin chu khatvei ka zatsa uh chu zatna di chu om nawn tuan lou ahi chu. Hilele huai sin kembit uh henla, a gaih masak sak uh kha ana sitsak zel leh uh, a sung a thil dang himhim ana lut kei henla. Hileh kou a enkoltute, a neitute a dia leh a bottle suk siangthou na vai leh maw. Kou a dia leh nuam tuam di, banah khat zatsa, kei zatsa, ama zatsa pen, ama man tang gige lou thei ahi chu. Mi tuamtuam in hon tang thei. Huchi in a kal lak a chin pang khawm lehang maw. Hoih din ka gingta a. Huchi in a bottle hon na sit zomsak zel uh henla. Hileh chih chu ka duhthusam gige hi, huai leh ka gen tam pen leh ahi deuh gige a. Ka gari pute kiang bang a leh ka chi sek a. Na va piak chiang un leh a bottle sin ana kem unla, na zat masak sak uh, ana sin kik tawmtawm un, huchi leh bottle sung siangthou sawt dia, hoih dia hi, chih khong na va gen di uh. Chi leng leh thu gen gen leng leh i customer te bang leh tui siang deih hi, ahi kawmkawm amau leh siangthouna ana kitasam zel thou maw. Khatvei va temta bang hom, khatvei la pencil naupang an nekna sik keu chih khong bottle sung a a nek theih hong uh. Mimi Bawm, Singgam Hawng chih khawng peuh hong kikhiak hun bang leh om maw. Naupang omna khawng chu hi peuhmah, Dalian in chu va koih zen lou di chia chih bang. Ka ngaihtuahna hi a, tuni in siangthouna toh kisai a, mipite mah in leh tua ban a, mi sumdawnna hi ven chi mawk lou in a, ka sumdawnna hi toh kitonton a, amau leh hon na dawr ua ne khai hi na ua, bottle bang hon na kep siangthoupih thei leu chih chu ka deih mahmah. Kan gen di. Kipahhuai a, tua i houlimpih DS Mountain Spring neitu hiai Nu Vung in a hon gente i thei a, huailou in a tuisiang dawn poimoh dante, kuapeuhmah in a a thak in a theihsa himahleh a thak in a i thei ding a, i Lamka khopi a tuisiang, tui hoihlou khenkhat in dawn khak ziak in a i damtheihna lam i kalte a tuamtuam buai sek ahihman in a tuisiangte mah i dawn in a kikem siangthou gige le chih kha kuapeuhmah kiang i kichialna hi, hiai teng i hun sak di, kipak e.